Scuteti. Bonghjornu à voi tutti, sò Orsu Leonu, u nipote di zia Margarita. Eh? Zia Margarita, sti tempi quì, si chjappa una grippa. A gorcia, hè in lettu, u duttore hà dettu chì i tempi erani difficiuli, ma ùn vi ni feti pà ella chì hè tagliata à bona luna. Allora m'hà mandatu à voi pà davvi u so abbracciu fraternu. È hà dettu: Orsu Leoni, fala in Aiacciu à vede i Tarucconi è dalli di i me nutizi. D'altrondi ringrazia à tutti perchè l'ani mandatu à tutti calcosa è ne pò più. Ma soprattuttu zia Margarita m'hà ricumandatu calcosa. Di sempri parlà a vostra lingua, chì hè una lingua viva, ùn vi scurdeti di parlà trà voi. È cum'ellu hà dettu quellu filmettu chì hà missu Compru in Corsu. Sapeti? U titu Compru in Corsu, bellissimi, è dopu aveti pochi siti, aveti annantu à a faccia di i vechji, i Meloca, aveti dinò Storia Noscia. È ùn vale di dì annantu à Twitter chì R, R, cioè a parolla R, ch'ellu sia corsu, ch'ellu sia corsu, o ch'ellu sia corsu, hè sempri corsu. U più hè di parlà trà voi, eh? Aveti capitu? Allora, Orsu Leoni, à u vostru serviziu, è truvetimi una donna chì zia Margarita mi teni in quellu paesu salatu. Ma và, aghju à falà un pocu incù voi. À sparte un pocu di st'ondi nustrali, nustrali. Allora, bona duminicata à voi tutti è un abbracciu di zia Margarita è di Orsu Leoni. À prestu, amichi!